sampaikan berkaitan dengan masalah-masalah keutamaan dalam ibadah. Jadi, sitongenna, Bapak Ibu sekalian, iyaro pakkasiwiangnge, iyatu kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta, narekko irulle pannennungengngi tassiddi pakkasiwiang. Makanya jamaah upasengngi, namo tassirupami, yang penting yulle mui mappannennungeng. Misalna, sempajang sunna duhata, istiqomahkan. Iya, sempajang tahajud istiqomah. Nasaba iyatu sempajang sunnae masing-masing memiliki keutamaan. Pa, de tu napada-pada. Istilahnya sholat tahajud itu kebanyakan fungsinya untuk derajat keutamaan. Jadi, iya tosi ko tu sholat sunnah duha termasuk bukan hanya kesehatan, tapi juga untuk rezeki. Iya. Tapi engka to tu bacaan-bacaan Al-Quran memiliki keistimewaan khusus. Jadi, ko yulle pannennungeng iyaro, termasuk yang sering saya sampaikan itu membaca Suratul Mulk, Tabarakah, kemudian Suratul Waqiah, Idza Waqa'atil Waqiah. Yaitu ko Suratul Waqiah untuk rezeki, Suratul Mulk itu untuk keselamatan. Dena ko ballino, bahkan tidak akan kena azab kubur. Bahkan engka sura narampe Nabitta sebagai wasiat lokko alena Pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Makkedai Nabitta napodangngi alena Pangulutta Sayyidina Ali, siapa yang membaca 10 kali surah Al-Qadar sesudah wudu, maka Allah akan mengangkat segala kesusahannya. Jadi, cuma jarang orang mengamalkan juga itu, Bapak Bu. Yang biasanya kita baca satu kali, atau dua kali, atau tiga kali. Yang masyhur itu ketellu. Nasaba orang yang membaca surah Al-Qadar tiga kali, itu akan dibukakan pintu surga. Sesudah wudu, tapi pura majjenne. Jadi setiap puraki majjenne, baca doa sesudah wudu. Purapi tabaca paddoangenna jenne, nappa tabaca surah Al-Qadar. Kalau bisa, tiga kali. Sikanja-kanja'na ko yulle baca ke-10. Iya. Jadi kan magampang mo, ko puraki majjenne baca doa kemudian jalan masuk masjid, kita baca Al-Qadar. Itu wedding genna ke-10 nappa kita ko tamaki masigi baca, atau kita berdiri di situ membaca. Bisa juga baca sambil jalan. Jadi de tu na mesti makkeda ko kiro maddoa matteru, tidak. Tidak mesti mengangkat tangan. Nasaba na wasiatkangi Nabitta ko alena Pangulutta Sayyidina Ali, makkeda nanigi-nigi tau bacai surah Al-Qadar 10 kali sesudah berwudu, maka Allah akan mengangkat segala kesusahannya. Bahkan, tennia iyaro bawang, makkeda itu mendapatkan pahala Lailatul Qadar. Jadi itu keutamaan-keutamaan. Jadi inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Jadi itu dibaca 10 kali. Ko de tulle ya ketelluna. Akan dibukakan pintu surga. Ya, ko de tulle ketellu, kecicenna. Nah, itu. Jadi doa sesudah wudu, kemudian baca surah Al-Qadar satu kali. Itu jadi, engka tu aga-aga, Pak Bu, istilahnya tidak terlalu berat, tapi itu keutamaannya sungguh sangat luar biasa. Nah, kemudian, karena ini berkaitan dekat dengan pelaksanaan ibadah kurban, upasengi, nasaba de tu naiya manenna je tauwe mampu makkaroba, tidak semua. Cuma memang iyaro Nabitta natekankan nih, nasaba iya karobaewe dasar hukum awalnya adalah sunnah muakkadah, tania wajib. Kecuali engka tau mattinja, itu baru wajib. Pa, iya to tu karobae, Pak Bu, sitongenna narampe tui Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau mampu makkaroba na de nakkaroba, podangi iya tu tauwe aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Falan yaqrabanna musallana, naseng Nabitta. Jadi aja na musuro lao masigi. To. Jadi ya ko engka tau mampu makkaroba na de na makkaroba, podangi itu aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Onrona ceccana ro Nabitta. Iya, ro istilahnya bukan dibenci apa. Termasuk i tau masekke. Tapi memang karobae, Pak, Bu, de' namagampang ijama nasaba idi pasipulu dui, idi melli saping, purai gere ya bagiangngi. Iya makiro. De' napada ko makkeda mappabottingi, igere idi manrei. Iya kan begitu. Walaupun kurban itu ada sepertiga bagian kita. Engka bagiatta sepertiga. Jadi manyameng moto tau makkarobae kecuali nasar. Apa iya toro wita tau panritae, tabbagi to pendapatna. Engka tau panrita palabai secara mutlak narekko engka tau mate keluargata, indo tagi, ambo tagi, atau keluarga dekat, nadapi wettu akkarobang, meki makkaroba atas namanya. Engka tau panrita palabai secara mutlak. Yang penting sudah diniatkan. Satu. Yang kedua, engka to tau panrita de' napalabai ko de' gaga wasiatna. Termasuk ni alena pangulutta Imam Syafi'i, salah satu pendapatnya itu tidak membolehkan kurban kepada orang meninggal kecuali ada wasiat. Nah, iyanatu ampai iya makkokkoe salama tuo mopi to. Ya, iyako nadapi wettu akkarobang, tapodangi anakta, makkeda, "Nak, iyako pole mate-mateku baja sangadie, natakko engkamo masagena dimu nadapi wettu akkarobang, akkarobangnga." Nah, itu pasti sudah sampai pahalanya karena sudah ada wasiat namanya. Jadi, apa anak'e mitu wedding pesengeng? Anak. Iyako anak'e kan agak ini, iyako lakkai arege bainewe, wedding sa to maddennuang, tapi de' to na to maddennuang siseng. Pa iyako matei, matei bainewe, na baine pe malakkai, sabarani, bainena manitu napatama makkaroba. Makiro, kecuali kan mampui. Jadi, ya kan begitu. Makkotoro lakkai. Kalau meninggal suaminya kemudian istrinya, paling ako makkarobai, lakkainna mani tama, iyo poko anak'e itu agak dekat. Makanya biasa makkedaka wasiatkan ke anak-anak kita, itu lebih utama. Kita podangi anakta makkeda iyako nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena nak, nawedding makkarobang, karobang. Itu bisa. Nah, kemudian, iya karobae Pak Bu, ibadah sitongenna, tongengngi sunnah, tapi pahalanya itu luar biasa. Makkeda to panrita ya, dua tellu tu to panrita jelaskangngi makkeda, tidak ada pahala ibadah yang paling cepat. Jadi degaga pakkasiwiang, dua tellu pakkasiwiang, Pak, yang paling utama sebenarnya itu dari semua itu, karoba, masija ladde lettu appalanna. Masija ladde lettu appalanna. Makkeda Nabitta, depa namitti darana iyatu olokolo yakkarobangnge nadapi tanae, lettu'ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Itu onro sijakna pahalanya itu diterima. Nah, itu makanya usahakangi cuma kapang oko, makanja mose na kapang tadi. De to nale lassuloli. Iya. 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 Ya, kadangkala memang, ya, mudah-mudahan. Memang tu karobae, Pak Bu, to melo makkeda ibadah magampang, maraji-raji to. Cuma dia ko kampotta, ya ko melo ibandingka bembe e siba sapingnge, sebenarnya masoli bembe e. Ku ibandingi sapingnge. Apa iya ko saping, iya ko 2,5 juta ciddi tau angkana. Iya ko bembe na 2,5 juta dita, ide ka bembe talolongeng ko 2,5 juta. Iya na de na 3 juta layase atau 4 juta. Nappa ki wedding lolongeng bembe. Tapi iya ko saping tama pitu aseng, wedding 2,5 juta, angkana wedding. Teruntuk. Itu sudah bisa masuk 2 tahun umurnya. Iya. Pak, iya ko unta, de to kada tu pake di unta sapingnge mi. Bembe 1 tahun lebih. Iya. Jadi usahakangi ko karoba, iya pe ko de tullei. Ini yang sering saya sampaikan. Iya ko de tulle tama maneng, cidina. Usahakangi nengka lakkai na tapatama lakkaitta na. Idi matewe lakkaitta, idi na tama, ko mampuki. Kalau tidak mampu, kalau masih hidup suami mampu, ya konaro. Lakkaitta na, idi na ronewe, tapaccioni keluargata, akadaki iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Maccio manenni tu. Iya. Jadi, aja nana bainewe tama asenna, kecuali nasar. Yako makkeda ciddimi makkaroba, de to nakkaroba lakkaitta na benewe aja, lakkaitta na tapatama asenna. Tapoda banni makkeda taniakengngi untuk aleta, istri dan anak-anak. Demi na cocok iteppu. Makkeda iya, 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 tidak. Kalau untuk mengikutkan. Menurut penjelasan nawita ko kitta'e, makkeda to panritae, iyaro tau makkaroba tamai asenna mendapatkan pahala sunnah ainiyah namanya. Iyaro ipaccio ero, makkeda dapatkan pahala sunnah kifayah. Makkeda engka ga dasarna? Dasarna iya polokki nabitta. Apa iyaro nabitta ko nadapi wettu akkarobang, taddua bembe nagere. Iyaro nagere pammulangnge, makkeda, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Iye. Iya gagae polokki Nabi Muhammad, haza min Muhammad, untuk Rasulullah dengan wa ali Muhammad, keluarganya. Iyanaro dasar nala tau panrita makkeda, weddingngi paccio keluarga, engka tu matu tabbage. Makkeda iya ko sapi de na cocok. Iyami ko bembe. Itu. Ka bembe nagere Nabitta, tania sapi. Jaji makkeda iya ko bembe igere, weddingngi paccio keluarga. Jadi makkeda iya bembe wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Pada batena pas, pada batena Nabitta. Paro Nabitta ko makkarobai ko nagere ro bembe e, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Jadi polokko Nabitta sibawa keluargana Nabitta. Napaccio, nasiaga benena Nabitta. Napaccio maneng iyaro. Iyako dasar nala dasar te makkeda iya nagagaewe, iyala dasar makkeda haza min Muhammad wa ali Muhammad, nasaba bembe nagere Nabitta. Jadi iyako saping, de na cocok ipake iyaro. Engka pendapat tu. Iyami na cocok ipake narekko bembe. Weddingngi paccio keluarga tapi tidak disebut namanya. Kedudukanna mi iteppu. Engka to makkeda tidak. Bembe sapi pada-pada. Pangewanna iyaro bettuangenna ajana tapallampe iyaro idi mani. Nasaba makkedakan Nabitta ko makkaroba iya alena siba keluargana napaccio. Demi nawedding iteppu tacciddi-ciddi. Misalna makkeda Akbar Muhammad iya de. Narekko beneta sibawa anakta nasiddimi aseng tama. Ndak usah disebut nama istri saba nama anak. Asetta'na nappa taniakeng pahalana. Taniakengngi tapaccioi untuk istri dan anak-anak. Kemudian, iyako karoba Bapak Ibu sekalian, standar maksimal itu, siddie saping pitu aseng. De nawedding ditambai, de nawedding digenna arua. Engka kissana iyatu gurutta Kalibone. Saya pernah baca itu di salah satu artikel makkeda, engka raja ko Bone melli tedong, tania sapi nelli tedong. Maka raja. Dega cau raja tedonna. Na aruai sibawa. Apa enneng anakna, si suami istri jaji aruai. Napodangi Pu Imam makkeda, "Wedding mo kapang aruaka tama ko siddi tedong?" Makkeda Pu Imam, "De na cocok." Nasai de cocok, pa maraja tedokku iya. Iya ko te nasa madenni mi tedonna, cocok pitu. Iya ko nasa na dega cau rajai, wedding arua. Makkeda Pu Imam, "De na cocok." Wai macai. Nasuro Pu Imam rewe. Akkeda aja ni ko gere Pu Imam. De naseng mupahangi. Nolli, lesi nolli, ina sininna ro imangnge nolli e, de mana ga palabai. Sisenna gurutta Kalibone yolli, makkeda gurutta yolli ni makkeda, "Weddiga tama arua tau?" Aga nasa gurutta, makkedai. Kan nissengngi makkeda makaraja ewana iya te cai kala mappangewangnge. Makkedai gurutta, "Wedding, tapi jolo-jolo. Meka tanaiko. Iyako makkira janna tedommu e. Apa iya tu matu tedongnge ko yakkarobangnge tu matu isea ko suri munri, ri suruga. Kira-kira ko makkira janna tedommu mulle ga menreki?" Nasaba de ulle matanre ladde, makkeda gurutta, "Alliangengngi bembe cidi nengka maccekkengi." Nasaba jaji ni nasaba kali iya pala melli bembe, eloni melli bembe, nasaba di garua, nasaba di apa Pitu tau okko tedonna, ciddi okko bembe'na. Jadi itu caranya gurutta. Jadi kadangkala memang menghadapi orang seperti itu susah. Kadangkala biasa, Pak, Bu. Engka ya biasa dua tellu iyaro jamaah lao runtu makkutana. Sitongenna je de nakkutana, memang mappangewa sibawa idi. Apa engka naipodangi laleng, ina de nulle tarimai. Makkedaka iya manenna iya na bahasanana. Dan itu berat. Makanya upasengi, iya ko standarna, maksimalnya itu pitu aseng tassiddie saping. Ko saping, pitu aseng. Tapi tidak mutlak tujuh orang. Iyanaro na wasengnge makkeda ciddi aseng wedding paccio benena siba anakna, tapi dena wedding nateppu. Makkedami, "Iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku." Makkomiro. Iya ko mampuki misalna makkeda, siaga biasa nawaja te ko passetangeng. 2,5 juta di engka. Iya, 2.700.000 engka to. Iya. Yang paling aman itu 2.700.000 sampai 3 juta makkokoe. Iya, ko kui kampotta. Iya, meko daerah Papua, 5 pa juta ciddi tau. Iya, pokoknya di ke kampotta ya, alhamdulillah. Itu nama soli ladda sapingnge. Jadi upasangi kalau mampu ki. Kemudian iya ko standar ke atasnya degaga. Makanya sitongenna makie. Iya ridi tau sogi e aja na napitu aseng, aja na telo makkacillikeng aleta. Ellini sapi ciddi untuk keluargata. Ko mampuki, aja takkeda to, patama to ka ko tu ciddi aseng. Apalagi ko padangka saping, ina makunru tongeng iya tu. Pa engka to tu padangka sapi, de nakkaroba. Iya, jadi carana, eka makie. Iyaro karobae standar ke atasnya itu tidak ada. Misalnya begini, siddi tau lima saping, boleh? Weddissa, apa iya tu Nabi Ibrahim makkaroba, 1000 bembe, okko riwayat itu narampe ko dalam kitab Risalah, 1000 bembe nagere, 100 unta. Pak de to paka, pak gaga toko Sidrap, makkaroba 1000 bembe di. Iya. Jadi 1000 bembe nagere, 100 unta, na alenami. Bettuangenna aga maknana iye? Degaga standar maksimal eganna tu ko karoba makkeda, wedding makkeda ciddi tau lima sapi. Bangsana misalnya Pak Bupati, mattungke kecamatan sapinna. Oh gitu. 11 kecamatan okko Kabupaten Sidrap misalna. Ye melli sapi tassiddi kecamatan, nelli sapi ngokkoro, nakkarobangi. Boleh. Idi tau me masagena dita, pada Presiden Prabowo taung riolo kan? Tassiddi wasa kabupaten ya. Manumi apa saping limosin nelli, iyaro ta 500 juta, makkeda tosi ka iya. Aja na iyaro sapi makkero rajanna, sapi balina. Coba gare, ko 500 juta. Nalliang-nalliangi ciddi, nappa nalliang sapi bali. Yako sapi bali siaga natuju? Woi, liwa eganna. Na iya karobai ibilang, appalanna pole ko bulu-bulunna. Makanya Nabitta, berapa bulunya, sekian jumlah pahalanya. Kega mega bulunna sapingnge ko ciddi, neko 10. Pasti mega 10 itu. Jadi, itu ya, we, makanya. Aja na iyaro, makanya soli madda 7 juta, na ciddi mi saping. Pegaiwi. Kan begitu. Weddinni tabbage. Aja nenero makkeda, memang harus dipilih makanjae. Pa itu ko sara'na karoba, de nawedding malasa. Ya ko malasa manessa de nawedding. Yang kedua, madoko. Ya ko madoko manassang. Pa itu sapi madoko ya magampang itanrai, Pak. Maderri to tu keto makkeda to je na madoko sapingnge manipi-nipi mi. Biasa bahasana pabbalu sapingnge. Iya tu. Koci memang palaku. Tapi makkedai gurutta, iya ko lima tau tettong, na tellu tau makkeda madoko, dua mi makkeda de, ai madoko iya tu. Itu. Kemudian yang kedua ko meki tanrai, iya tu bekas tulanna, katubu ko rusukna sapingnge, iya ko, iya tu kan majjure, iya ko lengngi warnana bulu-bulunna pas tadangngi okkoro garis tulannya, madoko iya tu. Ko lengngi warnana. Pasti tuliang ko tu. Istilahnya ko mabolongi, maridi-ridi bulunna ko tu tujunna tu laleng bukunna, tujunna tu jalur tulangnge. Nasaba degaga daging okkoro, balulammi sibawa buku. Nassabari nabaruba warnana bulu koro. Iyo poko pada-pada manengi bulunna, de namajjure, manipi-nipimi, de namadoko senna itu. Tapahang ya? Jaji magampang motu irisseng sapi madokoe makkeda, iyana lea warnana koro tujunna garisi'na buku arusu'na bulunna kadahi madoko iye. Kan magampang. Kemudian de to nawedding keppang. Engka keppang napalaba tau panritae, keppang kega. Sukku sapingnge yelli de nakeppang, tiba-tiba laipanoi pole otoe, Tania idi paluppai, alena luppa. Kan biasa ke sapi makkoro. Ipalolo-lolo ni pano magi na alena luppa, natakko tasigerru ajena nakeppang, itu tidak masalah. Si dibolehkan. Nggih. Tapahang ya, makkomiro. Tapi ya ko keppang memang de nacocok. Buta, de to nawedding. Iyako katarak, engka matanna mapute, engka tu biasa koro tujunna tona matanna mapute cedde, napalaba tau panritae. Karena dia tidak buta. Iyami de nipalaba ko butai. Selama de to nabuta tidak masalah. Kemudian, pokki ikkona kan, tanru'na polo de to nacocok. Engka to makkeda yang tidak ada dagingnya, misalnya doccili. Apa iya tu sapingnge biasa ko pura mattumpu, biasa sebbo doccilinna, sope. Engka palabai karena di situ tidak ada daging. Hanya kulit. Engka to makkeda de, iyana sope doccilinna, caca iha. Engka to tu masale tu pura iteddo, engka palabai, engka to de napalabai. Tapi kebanyakan membolehkan. Engka mi ciddi, sitongenna ko secara hukum cacat, tapi dibolehkan. Kega? Sapi pura ilasa yang sudah dikebiri. Itu boleh. Paham ya? Jaji engka kamma saping sudah dikebiri, bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri itu enak karena dagingnya lembut. Engka hadisna Nabitta. Jadi ya ko sapi pura lasa de namarigaga, weddingi pake makkaroba. Dibolehkan itu yang sudah dikebiri. Kemudian iya mironna keppang, pokki, buta, polo tanru'na, madoko, malasa, de nawedding. Itu mutlak tidak boleh. Jadi usahakan nih ko apa, iya tu ko karobang, iya tu maderri to sapingnge, engka tu degaga, aga nasenna? Ajene tu taggattungnge, katu monri. Iya, aga nasenna ero ya, kan dua yolo kan, engkai monri, taparessa iyaro. Iyaro taparessa ko loki, engka tu sapi de kakkenna ro, termasuk cacat itu. Ko melliki saping. Sapi karobang. Kemudian usahakangi, naanjurkangi Nabitta, narekko tamani bulan Zulhijjah, apa iya, iya tu ya, Pak Bu? Tamapi uleng Zulhijjah, nappaka lo melli saping, kalau mita saping. Kalau belum masuk bulan Zulhijjah, saya belum. Jadi tamapi bulan kurban, nappaka lo melli. Biasa tu makkeda masoli ade. Jadi biasa ko piro. Jadi usahakangi, ko melliki saping, kita paressa iyaro, ko saping, iya ko bembe ka manyameng. Iya, ko bembe. Iya ko bembe tu idi meni lo paressai. Cuma memang ko kampotta, iya ko saya perhatikan. Iya ko bembe igere ko Idul Kurbangi, 5 pa juta lebih. Nappa maraja tongeng. Apa kalau di pondok itu kemarin berkurban angka dua bembe, 5 juta nalliangi. Masoli bembe ko Idul Kurban. Iya, jadi masalahnya ko saping ya deto, ya ko 5 juta dua ni tau tama itu. Gitu kan, gitu. Jadi, kemudian kato tu biasa istilah makkoe. Siselleki makkaroba, kato tu biasa. Makkeda iya taungnge iya, tau pemeng idi. Sebenarnya sebaiknya berdoa. Iya taungnge iya makkaroba, tau pemeng mudah-mudahan bisaki dua-dua. Begitu. Aja tuli-tuli ciddi. Ilodongi, apa itarima tu paddoangenna te, iyanatu ampai isuroki lo mitai, Ko makkarobai tauwe, ko maggere'i, loki saksikan. Aja na iya ko bage daging te talao, de, iya ko maggere'i, usahakan ko purani rippu sapingnge, engkaki tettong okkoro, saksikan, iya tona tu ampai natteangi Nabitta makkellu, natteangi mencukur kumis, mattobba, natteangi Nabitta. Ko tamani bulan Zulhijjah na manessaki memang karoba, jangan bercukur dan jangan memotong kuku. Nasaba magai, makkeda Nabitta, iya tu watakkalemu melo immitai karobana. Nah, taroni gondrong lo malleppe. To, de to. Anu itu biasa te maderri ceppina si bajanggo na makalelle seddi kolloro. Tara kan nabettetta kan 10 sona to. Iya. Pas masuk bulan Zulhijjah kan kopi seppulona. Nappa. Makanya tapi usahakan kalau mampu, jangan bercukur. Dena haram. Disunnahkan tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Berarti ya kongka tau mattobba, makkellu, ko manesse me makkaroba, makruh hukumnya. Dena madosa, engkami appala sunna dena lolongengngi. Nah, itu kuncinya. Jadi pada ko tamaki masigi e, de tassempajang sunna tahiyatul masjid. Ya engka appala de talolongengngi. Puraki massempajang mangaribi de tassempajang sunna. Engka appala makrumi asenna. Apa sunnahnya? Sholat sunat. Ya. Kecuali pada ya rona tama ka dewa sempajang sunna. Nasaba magai, massalawa ni tauwe. Sudah merah matahari, sudah mau tenggelam, itu disebut tanduk setan. Engka tau panrita termasuk Imam Syafi'i tidak menganjurkan lagi untuk sholat sunnah di saat-saat seperti itu. Jadi tinggal membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kemudian duduk. Iya, nasaba makkeda tanduk setan. Walaupun ada ulama yang tetap membolehkan. Nah, iya. Tapi kalau Syafi'i itu tegas, tidak boleh. Padega sempajang sunna imonri nasara. Iya, itu kuncinya. Jadi apalagi ku macella ni matanna soe gangka lebu sisenna, nappe meliam memetto Nabitta yonri massempajang. Apa setannya koro tanduk setan itu. Biasa itu kalau masuk. Biasa juga ada ulama yang membolehkan memang. Jadi kongka tau massempajang sunna aja na tapasalai, kami mau palabai. Sholat sunat tahiyatul masjid. Ada juga yang memang tidak. Saya masih pegang yang tidak. Ya, yang silahkan, yang mau sholat silahkan. Saya tidak permasalahkan. Nasaba iya tu idi okko ustaz e, de nawedding makkeda iya ya upake, ya mana napake tau e, tidak. Iya, nasaba masing-masing ada pendapat ulama, tidak usah diinikan. Kemudian, engka ronna pakkutanana, pakkutana tama, makkeda, wedding gai pasigaru tau tuo siba to matewe ya? Iya, ko tau makkaroba. Boleh. Boleh. Engkami je tu tau maddeke siddi. Ayana perlu podangi. Engka tau tu maddeke siddi. Makkeda misalna, iya tona tu ampai cia patung-patungan. Pada misalnya Pak Bahar. Memang karoba. Iyaro sapingnge nonroie Pak Bahar, pennoni gennani pitu tau. Namelo ti makkaroba benena. Napaccio ko sapinna tauwe. Na iyaro sapinna tauwe lakkainna tauwe koro. Lakkainna te koro tama. Ika makiro. Makkeda pekkoni matu ka iyaro sapingnge laisea ko suri monri, berarti sibawa lakkainna te masea sapi. Ka makiro. Iya tu tau de narekengi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako engka atakku pigau ciddi deceng, lau palleppirengngi iyatu siddi deceng mancaji 10. Makanya ro ko to makkaroba na to maggere sapi ciddi, berarti 10 tu sapi ngangke'na. Iyanatu ampai pitu tau wedding tama. Kaya ko 10 sapi ngangke'na siddie kan, berarti pitu sapi ngi bage-bage ta cidditta, tama mane rengkesanna. Engkau patellu soro, ka 10, engkau patellu soro. Aga ni goreng iya telluewe? Iyana tialo ko lino, makanya sepertiga bagiannya orang yang berkurban. Tabahani. Makkiro, iyanatu ampai engka sepertiga tawata, ko to makkaroba. Aja tale manengi panitia e. Maka to tu panitia kurban naseng, "Ah, ale bani tau makkaroba e sikilo." De nakko. Iya panitiae, panitiami. Tagererangi sapinna tauwe, kemudian tabage pitui, nappa tale tau makkaroba tamasenna, alena pattaroi ko engka mena taro. Iya ko meloi mala manengngi, ale manenni. Alena pabbagei, tapi iyaro idi tau makkarobae, de nawedding lebbi sepertiga tala. Bara'na 10 kilo tana'na dagingnge siddi tau, talani 3 kilo lebbi aman, talai 3 kilo, tabberenni ero 6, 7 kilo. Nah, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah. Iyanaro yalengnge pakkere'e, yalengnge miskin, anak yatingnge, iyanaro passidekka. Engka sepertiga hadiah. Sedekah, hadiah kepada sahabat. Wedding yale tau sogie, kakama tau sogi ko pasetanga de nakkaroba bawangi daging. Itu, iya. Wedding lai kiring lao Juppandang, makkeda engka yanu, engka sahabat ko kuan. Wedding dikirim. Itu sepertiga. Jaji tataroi sepertiga. Kecuali iyaro karobae kurban nasar. Tinja, de nawedding yala. Mesti tassidekka maneng. Nah, paham itu? Jadi usahakangngi ko nasar, jarang moje nasar koe. Iyamitu biasa katinja-tinja ko malasai. Nami tau mate. Malasai nasar, iya ko madisimo kappo, makkaroba kappo. Itu, iya kan gitu. Jadi, tapi de makanja sa, karena itu adalah doa. Jadi upasangi, iyaro onna karobae salai sepertiga. Setonganna tu ko to melo missengngi siaga tana'na sapingnge magampang. Jantunna banna tatimbang. Napura tagere nalegga jantunna, taloddo iyaro darae koro ilala jantunna nappa tatimbang. Siaga tana'na tu jantunna, seko to tu tana'na daginna. Iyako 1 kilo berarti 100 kilo iyatu sapingnge. Iyako 1 kilo 3 ons berarti 130 tana'na iyatu daging. Manessa tu rekenna. De nengka itu keseimbangan. Makanya ini tu banna timbang tauwe jantunna. Itu. Nah, kemudian ini kan kami pui maggeresang itu, tapi sitongenna je tu karobae, makanja ladde kui digere sapi karobata. Cuma tidak semua orang bisa menyembelih. Mega mi tau. Nah, iyaro maggere'e, aja natala upah, upah penyembelihan, wedding moki tarima passidekka. Makanya di panitia makanja tu ko tapodangi ro tau makkarobae, makkeda sitongenna tu allinna sapingnge sekoe, tapi untuk penyelenggaraan kurban engka tu tambahanna 20 sebbu. Iyaro passidekkana untuk yang menangani. Itu boleh. Iya, wedding sah. Iya, jadi ajami takkeda saro gerena. Pa engka to tu biasa kampong, ulunna sapingnge nalengi Pu Imang, Muhammad. De to nakko ko di? Iya, aja lalo. Monro tono ko bolana Pu Imang sitinro-tinro ulu sapingnge. Aja na ulunna talengi juku khasna. Ya kan? Juku khasna talengi tapi sedekah. Aja takkeda tawagerena. Pae ko makkedaki tawagerena atau sarogerena, mancaji upai. Itu ndak boleh. Kemudian, iyami marejjingnge. Depa nu marejjing mopa wita. De naweddingi balu balulanna saping akkarobangnge. Wah, iya marejjing. Iya. De nawedding balu. Nasunnahkangi Nabitta ilemme'i. Iya. De nawedding balu. Nasaba okkiro monro bulu-bulunna. Kapangi dia ko kampung tai balu di? Wah. Nasi keddangi. Namo iyaro ya wakka koero kulo ko makkaroba ka. Nala maneng to te, tapi memang bukan panitia, bukan yang berkurban. Kan engka palabai makkeda yang penting tania tau makkaroba balui. Kan engka palabai makkoro. Makkeda engka, makkeda yang penting tania tau makkaroba, tapi engka metto tau panrita, nattia memettoi. Makkeda tau makkaroba tania tau makkaroba aja mubalu. Lemme bawani itu. Yo pura idi biasa makkedaki, ah, lao sale tu kui lemma yolong kamu angka'na na. Kan makkiro? Ada manfaatnya. Itu biasa kan begitu, weh, daripada lemma bawa dega gunana. Tapi iya ko mabbicara haddesa i tauwe, mabbicara haddesa kie. Secara mutlak, makkedai, iya memang tu iyaro balulanna sapi yakkarobangnge atau bembe, nasunnahkan metui Nabitta ilemma ditanam. Pada ko to mahakeka, iyaro balulanna bembe e ilemmai. Itu dianjurkan itu. Deni akkibua genrang. Iya, dianjurkan memang itu, Pak. Disunnahkan itu. Cuma idi kan makko maniro istilahnya kan engka muppa laba ije makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Ah, iyanaro. Engka palaba iyaro. Iya. Tapi iya ko hukum dasar, iyaro nak ko igatta mallempui becci e nasa tau panrita he. Aja mubalui. Aja to musuro te balui. Lemma iya tu. Ah, ditanam. Makkiro. Kemudian, weddiga mabbenni. Weddiga mabbenni daging karobae. Itu pernah tamu saya. Ah, iya. Weddiga mabbenni, makkeda to panritae, engka wettu natteangngi Nabitta ni pabbenni daging karobae. Di awal-awal Islam, de kasi namega tau makkaroba, namega tau butuh daging. Sehingga Nabi tidak membolehkan lebih dari 3 hari. Kah? Makkeda de nawedding naliwa tellungessoe. Berkembang meni sellengnge, megani tau tama selleng, madeceng sellengnge, mega tau makkaroba. Makuranni tau melo mattarima daging, pak rata-rata makkaroba manengngi tauwe. Sudah boleh tinggal walaupun sampai 1 tahun. Yang penting bagiatta. Iya gagaewe talani dasar. Lettu makkokkoe to. Iyaro haddesa e berlaku umummi. Makkeda bara'na, iya ko kui passetangengngi na tellumi sapi nagere te, na 100 tau kasi-asi, ajalanna tapabbenniwi, abbagiangengngi. Apa iya tu ko daging karoba, deni nasuni abbagiangeng. Tabbagiangeng mamatai. Ah, daging karoba disunnahkan dibagikan dalam keadaan mentah. Iya, aja takkada, aja nenero tapikiriki si makkada, wah, nappani atu maressa si, masessa si atu nasui pemeng, nappani nalia pabbumbu, taniana urusatta. Ya ko de nulle nasi lomo atu bali ko pabbalu basso. Kan begitu. Biasa ki garuntu to yale daging karoba lao balui. Biasa to? Itu tidak masalah, dibolehkan. Iya mina salah kui di makkaroba nappai dibalui. Ko tau kasi-asi taleng, nakkeda ide na ya ulle posarai nasui nadimi, memang lao balui, de na marigaga, karena itu sudah bagiannya. Pada mui ko to makkaroba tinja, na ya sidekkang, na takko lo massiara kio loki massiara koro bolana tau purai sidekkai lagi. Na iya ronna sapinge purai tagere ro na palennekangi, aja takkada harangi de, hallala, apa taniana di punna, purani tassidekkang. Iyaro passidekkata, nassidekkasi tauwe pemeng. Ah, begitu. Tapahani to? Iya, tapi iya mina salah ko majjanciki. Ada yang kadagi napacillekangi engka 5 kilo, tidiri ala bola munasi matu kulo banrei. Wah, itu masalah itu. Ini. Jadi itu kuncinya ya. Jadi ya banna rotanu makkada. Iya ko tinja, kemudian engkau nak iyaro makkada pekko ko sigaru tau mate tau tuwe. De na marigaga. Paggere'mi tu melli marasa ulu. Iya, tania kama almarhum napau almarhum mi. Ika makkiro, makanya biasanya lai core itu ko engka tau mate, teppu asenna. Kan tania tau, tania Pu Iman niakengi mappangolomi. Idi na tau makkarobae pangoloi niakengi karobata. Makanja je tu narekko pahalana diniatkan kepada orang yang meninggal. Sitongenna namotu je de tapakkarobai tomatoatta matewe, tette tilolongeng appala karoba, yang penting makkarobaki. Apa engka yaseng syafaat pahala. Iya ko wija-wijae makkibua deceng, mallolongeng tomatoae. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu tau megae anakna. Pak, iya ko eppa anakna nakkaroba maneng, we, maupa ambo'na, pak lolongeng appalang empat sumber. Iya ko ciddimi. Itu. Jadi makkiro. Ye, tapi aja mo tanu maga pade sisa gaga. Pak, engka to tu tau mana maka sekke. Itu. Jadi di tau manangnge akkaroba laloki aja na tanawa-nawa iya tu makkeda aga-aga de akkarobaki. Asa gia de nallagai te waramparatta ko mate. Na depa tamate tu natoli makkita jille, maka na malasa-lasani wita sappisako sano, anu reku maga. De, itu kan. Degere makkokkoe. Makanya upasangi akkarobaki. Pasti masagena, cuma engka paddonganna tu makanja. Iya ko meloni gere sapingnge, iyaro biasa ya paggere upodatoi. Sunnahnya ti dipaggere, laiyalai pisoe nappai taro ko yawana allonna saping melo igere. Ero piso yakkatenni makko ipasallu ko riyawana, ipalenna makko. Palenna jolo ko riyawa. Karena tempat sapi tidak melihat pisau, okko yawana allonna itaro, dena ita itu. Dena mungkin ita. Iya ko tuli nakkatenni mage na iyaro najjallo kada sarippu ko tu rippu kai. Degaga. Nattea nabitta. Pada mi tu ko to maggere, nattea to tu nabitta ipitang sibawanna olokolo igere'e. Natteang. Iyanatu nakkeda Nabitta aja munu akkadua olokolo'e. Yassakirengngi sapingnge nappa igere ko sibawanna ko sampinna kani tuli cellengi makkoe. Itu ndak boleh. Makanya biasa ya podaeng kada rippu manessisengngi jolo. Asal sio maneng sapingnge, siseng marippungngi, selesai manengngi rippung, nappa igere. Supaya de' nitai, atau sekalian engka motu makanja, pakeki karoro atau daring, jaring katu jaring manue tu lai getteng. Ko igere sibanna koe, tutu yukoro aja nitai. Ya ko mega saping, ya poko tacciddi, minta dua mi, Pak. Maraji toni tu tagere tu sapingnge tu, ko de' napura rippung tu, ko pura igere sibawanna ko sideppena, de' napaja mangaru ya tu. Karena makkiro, maga je ko idi, ko engka tau sibawatta igere ko sideppeta nappa pabula-bula matatta de. De pa naigere nattenre mamata makkada iyasi matu. Makko matitu olokolo'e, iyanatu ampai nabitta natteang, aja muselengiwi, aja muhunu akkaduai. Pada mitu cicca'e napalaba nabitta yunu, tapi matanre appalanna ko cicemmi ibampa namate. Iya ko akkaduani mubampa nappa mate, 100 mani appalanna naseng nabitta. Iya ko akkatellui mubampa nappa mate, 50 mani appalanna. Jaji pede marepa ibampa nappa mate, itu sebenarnya pahalanya semakin sedikit. Nah, iyanatu ampai sapingnge ko to olokolo igere'e, makanja ko matarengngi bangkungnge pakewe. Nah, jadi ko matarengngi de narasai, pada idi ko matarengngi pisoe ko to makkira to, namadari tappaniraki, mapesse pitu matu, makkada, "Oh, naira ka je pale, Pak, matarengngi." Iyo poko makunrui de, Pak, saka tau maggere sapi dua bangku napake, si pea-pea baginna sewing koi gere. De, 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 aja, jadi engka sakangi ta paterangi. Mega motu makkokkoane, manyamani bangkung paggere makkokkoe. Kemudian, konna ero makkedaka yawana. Makanja tu ko tamai nappasa'na olokolo ini gere, makanja. Jadi paggere ya, tapata ko tamai bembe sapi pada-pada maneng. Iya natama nyawana, mangiso itama natappa igere, iya mani ko manyawai massu matu, iyanaro bakas sembelihangnge nola nyawana massu, de nabbau dagingnge tu. Ko ciaki ko mabbaui. De to tu namarica dagingnge. Marakko. Itu kuncinya. Jadi, ko to maggere, tapi hati-hati ki, tausahakangngi tapacenga cedde sapingnge tagettengngi allonna. Aja tapacukui, malliwekkammai pisona i paggere'e, nadapi i cakkonna, nalai iyatu ure'na maputewe malebba'e, makko lebba'na e, napettu iyatu, itu beracun. Iyanatu namaderri engka tau jamba-jamba ko pura manre daging. Pettu iyatu ure mapute okkoe cakkonna. Engka ko tiase tadang. Sisambu lettu cappa ikko'na iyatu. Sisambu toi tu sarapna lokko ulunna iyatu ampai tellu tu aga-aga nattea to matoatta riolo. Aja mugetteng ikko'na, aja mutette i tanru'na. Biasa kan engka tau nattette i tanru'na, aja lalo, iyana engka tette i tanru'na, nabanrei wettanna, tette ko nanre dagingnge karena terputus itu pecah pembuluh darahnya. Nah, makanya ko to maggere aja nadapi ro cakkonna monre kakamma. Paggere mappammula yawa naputara i menre. Pada aja. Iyami tu laleng nafas, laleng jalur makanan, passappina lele wali. Iyami tu ipettu. Iya napettu iya tu, iyami tu. Aja napettu iyaro maputewe, katu mapute ko benre cakkonna yase lao monre, aja. Apa na iya tu pettu, itu akan tersebar virusnya istilahnya, nasaba iyanatu namaderri mapeddiwa tatte ko nanre, jamba-jambang. Pada namo de napettu iya tu ko nattette ite tanru'na atau ikko'na nagetteng, natassitta iya tu napecca itu, oh ya sudah. Itu yang jadi masalah. Makanya hati-hati toki ko maripu saping. Iya. Pa kadangkala itu de niperhatikan itu. Iya. Iya, iya ko igettengi ko namaderri metto. Aga pirona Pak Bahan? Oh iya, engka to sedding onna jolo gare witengke. Kum daging kurban kalau nama. Iya ko asenna tau matewe ipatama langsung, engka tau panrita makkeda yassidekka maneng mi daginna. De niala. Iyami ko asenna tau tuwe ipatama, tapi naniakangi pahalana lokko tau matewe, boleh diambil sepertiga. Kemudian yang kedua, maga ko engka tau melli motoro baru, na maccera motoro, sitongenna iyaro bahasa maccera e tarubai. Iyaro maccera itu bahasa toriolo. Pakeki istilah syukuran. Jadi aja takkeda maccera, akkedaki syukuran. Agere manuki sebagai tanda kesyukuran. Meki mabbarasanji de namarigaga. Tapi aja tapittiki dara motoro'e. Aja nigere manu'e nappa ipaccenne ko ri pattau apa aja. Iya ko syukuran motoroki, iya ko tania binsing atau wae, alaki wae, nappa idongi. Ibacangi suratul Fatihah, nappa ibacangi salawa, bacangi suratul Fatihah, kemudian doa selamat, nappa ibacangi ayat kursi, nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru, nappa iyaro wae iboloreng iyaro kendaraan. Nah, disiramkan. Itu tafaul sekaligus doa. Aja na darana olokolo'e mancaji najisi itu. Nggih. Iyami ko makkeda misalnya syukuran rumah, maccera bola tau-tau, de namarigaga syukuran, abarasanjiki, de namarigaga. Ndak masalah, salawat kepada Nabi. Iya. Cuma walaupun nanti ada biasa diajarkan itu, pa iya tu tau matoa riolo ko makkeda massalawa, sitongenna deje nassalawa. Orang tua kita itu ko makkedai salawa, makkedai salawa sukku. Iya tu idi massalawa makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, atau makkedaki Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko tareka nabaca saya tu, tapi engka yase'na ero naseng. Itu itutu i matae, nappa itahan nappase'e. Nappa ipatedde maneng paringerrang linoe, pannawa-nawa linoe. Nappa ita alewe masuk dalam lautan nurnya Muhammad. Iyaro nurna Nabitta itai alewe tama koro, dikasih masuk aga melo ipammulai. Patama maneng koro. Iya ko tamani ko lautan nurna Muhammad, makkedani, "Madat ya Rasulullah." Pertolongan dan syafaatmu Rasulullah. Iyanaro yaseng salawat sukku dalam hakikat. Iyanatu biasa napake te, ko meloi mattaneng-taneng, ko nakkatenniaro makkapejjeng itu. Kemudian dia melihat dirinya masuk di dalam lautan nurnya Muhammad. Apa makkeda iya sininna alangnge nurna Nabitta. Iya gagai nurna to Nabitta. Jaji napatama koro naparewa lokko ancajiangenna. Kada kenroi pole iya, pole okkoi nurna Nabitta, naparewai lokkoro, nappa iya ko napalenna ini lawi pertolongan pole okko Nabitta. Madat ya Rasulullah. Nah, iyanaro napake biasa to panritae. Iyanatu naseng makkeda sukku, biasa napake mattaneng-taneng. Biasa napake mappammula. Ko itu netu, beda tu biasa makkeda, ya deje tu namalampe bacaku salawa mi. Yang kalinga na dena salawa. Iya ko salawa kan makkeda Allahumma salli. Na dena salawa. Mammekkomi, ternyata itu yang dipakai. Nah, iya. Saya kira iya na pangoloangengngi. Jaji, de namari, tapi aja na takkeda maccera, Pak Bu. Taselero maccera. Akkadaki syukuran. Taleggani ero engkae najisi'na kan.